Nyob zoo na yog ib tsoom phooj ywg yom, kuv coj nej peb los kawm siv txog lub Sony Vegas na. Yog lub ntawm no yom, kuv coj nej peb los kawm paub siv txog lub Sony Vegas ntawm no. Yog lub uas siv txiav nkauj, txiav nam, txiav dab neeg tej na yom, txiav duab tej los kuj siv tau tib yam nkaus na. Kuv siv ob lub ntawm no na, lub dub dub no yog lub 15, lub no yog lub 14 na. Es txawm nej siv lub 11, 12, 13 xwb los kav liam, yog nej ua twb zoo saib ces nws cov lab npauv hauv kuj zoo ib yam thiab, yog nej ua zoo saib nej kuj yuav nkag siab ib yam na. Ces lub 15 no kuv tsis tshua siv, nws yeej yog lub zoo thiab txiav tau zoo tab sis mas nws muaj ntsis txiav nyuaj yom, yog tsis swm. Ces kuv tsis siv, kuv siv lub 14 no xwb es peb los kawm na yom. Txawm nej siv lub 12, 13, 11 dab tsi los kav liam, tsuas nej ua twb zoo saib ces nej yeej nkag siab ib yam na, tab sis kuv siv lub 14 no yom. Lub Sony Vegas ntawm no yog lub uas txiav duab, kho xim, txiav nkauj txiav dab neeg tej, kuj yog ib lub txiav yooj yim tshaj plaws na lub Sony ntawm no. Ces kuv kuj qhia kom peb ho nkag siab thiab, muaj ib co phooj ywg lawv kuj tsis tau nkag siab ces lawv kuj nug nug thiab, tab sis kuj qhia tsis tau zoo li uas lawv cov keej keej no yom, cov keej thiab lawv cov uas txawj txawj lawm mas lawv qhia tau zoo thiab lawv siv tau uas nws zoo tshaj ntawm no na. Ces kuv qhia rau cov uas nyuam qhuav kawm paub es txiav duab pom, txiav dab neeg tej, kho xim tej kom uas nws ib nyuag zoo me ntsis xwb na. Ces peb kuj los kawm siv txog lub ntawm no, lub 14 no na. Nej siv lub 12, 13, 11 xwb los kav liam, nej ua zoo saib ces nej kuj nkag siab. Peb kho kom uas nws ib nyuag loj zog tso, kho kom nws ib nyuag pom loj zog na. Pom loj zog no thiaj li zoo. Nws pom loj zog no na. Ces peb nkag mus, ua twb zoo saib nej thiaj nkag siab yom. Kho xim los kuj yog kho kom uas nws txhob nyuaj nyuaj rau nej thiab na, kuv kuj qhia kho xim qhia txiav tej thiab. Tawm los no, tawm los ces nws lub nab caus zoo li no na. Lub 14, 13, 12, 11 dab tsi los kav liam nws yeej zoo tib yam nkaus li no xwb thiab yog ua zoo saib. Txawv me ntsis os, nws tej no yuav txawv me ntsis no yog nej siv tsis yog lub 14 no. Peb tiv mus nkag rau qhov no, qhov ntawm no na. Nej cov duab cov nam dab tsi los nws yeej nyob hauv no. Yog nej tsis nkag siab no ces nej kuj mus tiv qhov no kom nws me me no nej mam mus tshawb ntawm lub no los los yeej tau. Yog nej nkag siab lawm ces nej cia li tiv kiag qhov no mus xwb. Ces nws nyob ntawm no na, nej cov nam cov nkauj cov duab dab tsi los nws kuj nyob tag nrho rau ntawm no. Ces nej mus saib seb nws nyob rau lub npaum twg xwb ces nej mus nrhiav yom. Ntau ntau tag zog li no na. Kuv mus siv ntawm no yom. Rub kiag taum kiag rau daim video no ces taum qhov no yom. Nqa los rau no xwb los kuj tau yam na. Tab sis taum qhov no ces nws tawm los no. Tawm los no ces koj taum los nws yuav tawm plaws li ntawm no lawm na. Rub lub nab caus no kom mus tom ntej no thiaj pom. Pom loj no. Pom loj no nws yuav pom zoo nkauj yom. Kuv thaij hmo ntuj no xwb ces nws tsaus tsaus na pom tsis tshua zoo tab sis nej mam maj mam saib yom. Kuv lub ntawm no kuv rau xov tooj thaij xwb ces nws pom no xwb yom. Kuv thaij loj tsis nyob, kuv rau xov tooj thaij ces nws pom no. Nws yeej pom xim ntsuab no tab sis mas hauv daim video no tsis tau ntsuab npaum no thiab. Ces nej twb zoo saib yom. Txiav yog qhov ntawm no na, yog txiav na. Yog peb lub ntawm no. Piv txwv li tias koj zaj video no koj yuav yuav txij qhov no los tom no ces koj txiav qhov no yom. Txiav qhov no ces ploj yav tod los. Rub mus no yom. Koj yuav txiav yav tom no pov tseg no los koj kuj mus taum qhov no xwb, qhov no na. Txiav no ces qhov no pawg os. Ho yog nej yuav yuav tias hauv nruab nrab no qhov twg tsis zoo no ces nej txiav qhov no, txiav lub ntawm no. Txiav ntawm no ces nws yuav tu ib yam no na. Tseem ceeb ces yog qhov ntawm no xwb yom. Thiab cov no na, yog tias koj nyiam kom koj nqa tau ib qho saum no xwb, qhov lub suab hauv tsis nqa, nqa lawm ib qho duab saud xwb no ces koj tiv lub ntawm no. Tiv kiag kom nws pom no na ces koj nqa na yom. Nws yuav nqa lawm li no xwb. Qhov no koj nqa los nws no xwb yom. Nqa lawm ib qho xwb os. Ces koj tsis nyiam li ntawd ces koj kuj muab tiv no ces koj kuj nqa lawm ib qho tag nrho. Ho qhov no, qhov no yog qhov tias yog koj tiv qhov no lawm ces koj txiav ces koj zaj video no nws yuav dhia los dhos kiag no xwb, koj tsis laib nqa os. Piv txwv li tias kuv txiav ntu me me no pov tseg no xwb yom. Kuv txiav kiag, tes nws luv kiag los no na ne. Txiav kiag ces nws yuav dhia kiag los dhos daws no na. Ces yog koj tsis nyiam kom ua ntawd yog nyuaj nyuaj rau koj ces koj txhob tiv qhov no ne, muab qhov no khij no. Ces piv txwv li koj zaj video no yom, koj txiav ntu no pov tseg no ces koj taum qhov no. Txiav kiag ces nws tsis dhia mus dhos, nws zoo no xwb yom, ces koj mam li thawb no mus dhos no. Yog koj mus khij tau qhov no lawm ntawm lub no na, koj khij lawm qhov no ploj lawm ces nws yuav tsis qhia rau koj tias dhos tsis dhos, nws yuav zoo no xwb na ne. Koj ntsia ntawm txoj kab no yom, nws yuav ploj ntais no xwb na, nws tsis qhia rau koj tias ncaj los tsis ncaj, txog tsis txog na ne. Tsis sib tshooj li los cia caij kiag li no xwb. Ces koj yuav tsum khij qhov no rau kom nws thiaj li sib dhos no na. Pom tias nws dhos no yom. Qhov no yog vib thi txiav yom. Ces kho xim na, kho xim yog qhov ntawm no na. Koj mus taum rau qhov ntawm no qhia kho xim. Kho xim mas nws tawm los ntau li no. Ces yog koj tsis paub ces koj mus kho lwm qhov ces nyuaj nyuaj na, koj kho ib chim ces koj daim video no nws puas xim tag li na yom. Ces koj kho tsis paub laib li os. Koj paub ces kho tib qhov ntawm no xwb na. Tib qhov no, qhov no na. Qhov ntawm no ne lawv sau hais tias vib kab qhov lawm no, qhov lawm toj no na, qhov no. Tib qhov no xwb na thiaj yooj yim rau koj tshaj plaws. Kuv kho ces yeej tib qhov no xwb thiab. Koj mus tiv no rau yom. Yog tias koj tsis nkag siab ces koj muab sau ua ntawv Hmoob ntawv dab tsi los kav liam nyob ntawm koj no qhov no na. Yog koj tsis nyiam, tsis paub cov phas xas no na yom, ces muab sau rau koj thiaj nkag siab. Ces mus tiv rau qhov no, koj tiv laib ces koj los tiv qhov no, qhov add no. Tiv qhov no ok saum no. Ok, nws tawm no los tiv rau qhov no. Tawm plaws no los txhua xim tag nrho nyob rau lub vib kab no ces nws nyob tag nrho rau ntawm no na. Ces koj thiaj li kho tsis nyuaj, yog koj mus lwm qhov ces nws nyuaj nyuaj na, nws yeej muaj thiab tab sis koj yuav muab tau ob peb xim los ua ke ces nyuaj nyuaj. Ces koj kho tib qhov no ces nws txhua xim nyob tag nrho rau no. Koj swb no ces koj yuav pom tias daim video no nws tshiab nws liab tuaj na. No yom. Koj swb no ces nws yog pom kaj, pom tsaus, nws tsaus no xim no xim, kho kom tsaus. Kho kom cov xim no koj txav li no xwb yom, txav no ces nws pom xim tsaus li no los na. Koj nyiam xim li cas los nyob ntawm koj kho no, no los daim video no nws kuj zoo nkauj tuaj thiab na yom, nws tsis daj daj li puas tas na yom. Koj nyiam kom daj no ces koj kuj khiav mus rau saum toj na yom, daj no ces nws kuj mus rau xim ntsuab lawm, koj txav cov no xwb na. Txav tom no xwb ces nws yeej txav raws li qhov koj nyiam nyob ntawm koj kho na. Tab sis kuv mas kuv nyiam xim li no, txav los li no, no mas nws xim ok dua yom, dawb tsawv na yom. Ho lub no, lub no koj txhob txav deb deb, yog txav deb deb ces nws yuav puas xim na lub no. Koj yuav tau txav li qhov koj pom tias kom xim txog kub hnyiab na, ces nws pom ok na. Kuv muab xov tooj thaij xwb ces nws pom tsis zoo yom, kuv thaij loj tsis nyob lawm. Ces xov tooj thaij ces xov tooj nws yeej pom xim zoo thiab. Ces yog koj kho kom pom zoo ces koj muab xej tawm los los yog koj ua txiav tau ces xim kub hnyiab na. Ces koj kho tham ma das no, txhua txhua xim ces nws nyob tag nrho rau lub ntawm no kuv qhia nej no na yom. Koj mus tiv rau qhov no, nco ntsoov qhov no, xim txhua yam nyob qhov no. Qhov no, qhov kho xim los yeej yog qhov no thiab. Qhov no thiab qhov no zoo ib yam, yog koj yuav xav hloov dua xim no koj mus kho no. Tib qhov no xwb qhov xim na yom. Yeej muaj tag no tej no kuj yog thiab tab sis mas yog koj tsis txawj kho ces nws puas rau koj na. Ces koj mus kho qhov no. Ces qhov uas kom kaj, kom tshiab, kom ntsuab, kom zoo los nws yeej nyob tag nrho na yom. Tej kaj tej tsaus los nws yeej nyob tag nrho tej no. Yog thaum koj kho tau tsis zoo xim koj tsis nyiam na, piv txwv li tias koj kho tau es nws zoo li no yom, kub hnyiab li no na, es koj tsis paub kho li na, kho tsis haum na ces koj mus tua qhov no na. Qhov no tua rau ces xim puas koj tib li puas tab os, li puas tab mas yog qhov no yom. Zoo li no na kho xim yom, thiab vib thi txiav ces zoo li kuv qhia nej ntawm no yom. Ces dhau qhov no yom, kuv qhia nej peb ho mus kho duab los yog tias ho mus hloov uas cov ris tsho li ntawm no na yom. Peb mus rau lwm qhov yom. Peb mus nrhiav li yog tias ib zaj video tshiab na. Nyob qhov twg na, ntau ntau li. Qhov no, tim qhov no yom. Kho zaj nkauj no, tawm los. Kho qhov ntawm no na. Peb tiv rau qhov no ces peb kho qhov tshiab no. No yog daim video tshiab yom. Ces xov tooj thaij xwb ces nws ntsuab ntsuab li no na. Tiag tiag mas hauv no tsis ntsuab tab sis xov tooj thaij ces nws thaij laib xim ntsuab ntsuab no na. Ces mus kho xim hloov ris tsho na, ntawm no kho xim mas yeej kho ib yam tab sis qhia nej hloov ris tsho yom. Xim hloov ris tsho na qhov no na. Kho xim yog kab no xwb na, kab kuv qhia nej kho xim na, tab sis kab hloov ris tsho ces yog qhov no yom. Qhov ntawm no na, qhov no lawv sau tias qhov mas yom, qhov mas kev no na yom, kab no na, nco ntsoov kab no, tiv rau kab no mus ej qhov no, ok no. Tawm plaws los ces xim txawv li no na. Koj mus swb qhov no rau. Kab no yog koj tsis swb ces pom zoo nkauj, swb no rau nws yuav pom xim zoo nkauj li no yom. Xim zoo nkauj li no, nws txawv kiag os. Koj mus nrhiav xim qhov koj nyiam no thiab. Xim puag ta tsis tau kho mas yog xim no yom, tab sis koj kho ces yog xim no yom. Nws hloov lawm ob xim no, hloov ris tsho nws zoo nkauj. Koj hloov ris tsho no cov tau mab xaj los cov xim tom no nws yeej tsis hloov thiab os, nws kuj zoo li qub xwb ne. Nws zoo li no na, koj hloov ris tsho nws yeej hloov tau txhua hom ris tsho li no na. Ces koj yuav kho kom xim nws qhov no zoo nkauj na, ces rov qab mus tiv qhov no, qhov lawm no, kho no, ej no, tiv qhov no, qhov no nco ntsoov yog tawm no, tiv txhua txhua xim nyob no yom. Koj mus kho rub no rau kom nws dawb siab zoo nkauj. Rub kawg nkaus na no, tus no kawg nkaus ces dawb dawb na. Koj kho xim kom zoo nkauj, xim nws zoo nkauj li no. Nyob ntawm koj nyiam na, koj nyiam pav li cas los yeej tau yom. Xim ces koj khiav li cas ces nws yeej txav raws li qhov koj nyiam na yom. No yog hloov ris tsho na yom, thiab kho xim me ntsis li no kom nws zoo nkauj na. Yog tias koj tsis nyiam no ces koj rov muab tua qhov no, tua, tua ces nws xim rov zoo li no lawm na. Koj kho no ces nco ntsoov qhov no, lawv sau tias qhov mas kev no yom. Tsis paub qhov xam thiab ne, tab sis lam hais khwv khwv li os, tseem tsawv li ntawd na. Hloov xim rub qhov no no, xim tsho nws zoo no. Hloov laib li no na, nws yeej hloov laib txhua txhua ces khaub ncaws koj hnav na, yog muaj xim ces yeej laib li no na. Ces qhov no kuj yog ib qho nws zoo nkauj thiab yom. Ces tag li no yom, kuj qhia ib qho nej tso rau thiab, nej mus ej khij qhov no na yom. Khij qhov no kom nws muaj li hais tias yog koj, piv txwv li tias yog koj nyiam kom cov voov ntug no ntsuab los sis yog tias kom nws ua ib kab li no na yom. Piv txwv li qhov ntawd na. Qhov no, koj tiv qhov no na. Qhov no na, yog ib co lawv ua nkauj hu nkauj sting nkauj tej vais lub tej lawv kuj nyiam rau na yom. Koj mus tiv qhov no, tiv qhov no na, tiv qhov no ces koj rub qhov no, rub qhov no, nws dub li no yom. Lawv cov nkauj uas lawv ua ces ua li no xwb na, yog koj pom dub ib kab no na yom, tsis nyiam ces kuj no rau. Li no ces yeej yog li qhov koj tsis rau na yom, koj rau ces txav los li no. Tab sis koj txav no mas thaum koj thaij zaj video no koj txhob pub txiav taub hau saum no ti ti, thaum koj rub los nws thiaj tsis txiav li no na. Yog tias koj khiv tau qhov no no ces koj rub nws yuav tsis mus li ntawd na, nws daim video hauv no txav xwb na. Koj txhob khiv qhov no, qhov no mas koj yuav tsum muab tua, koj khiv lub hauv no xwb nws thiaj txav ne. Qhov no kuj yog ib qho na yom. Li no na, Koj nias qhov npoo dub dub no ces nws yeej tawm los li no yom. Ces yog koj nyiam kom nws tsaus tsaus li los ib txhia lawv tso tso tsaus tsaus tom tej ntug no na, koj khi qhov no, khi no tawm qhov no los koj khi ib kab video tshaj no ntxiv ces koj mus rau qhov no na. Ok, nws nyob qhov no yog lub no na. Rub no los dhos rau. Ok, nws tawm no yom. Tawm dub no na yom. Ces yog yus tsis txawj kho ntau ces yus cia li rub kiag qhov saum no xwb na. Rub kiag qhov no ces nws yeej pom li no na yom. Rub kiag no xwb na. Rub kiag li no los xwb ces nws kuj pom li qhov koj nyiam. Yog koj tsis kho li no los koj kuj mus tim qhov no, nco ntsoov qhov no, tim qhov no, tim kiag qhov no, ces nws tawm los qhov no. Koj kuj rub tau qhov no los li no na, kom lub hauv nws loj tuaj. Ces no ces hauv lub plawv no nws dawb dawb os, dawb dawb ces yuav tsis tshua zoo, koj yuav kuj txav qhov no mus kom rau tom no, kom nws lub plawv hauv txhob dawb dawb heev thiaj li tsis ua ib lub vaj voog na. Nws zoo nkauj na yom, nyob li ntawm koj nyiam kho li cas los kuj tau tag nrho. Kho tau li no ces koj ho nyiam koj li cas koj mam rub lub no qis xwb ces nws kuj li no na, koj rub qis kawg nkaus nws tsis tsaus li yom. Nws zoo li no yom. Nyob ntawm yus kho na, nws kuj yooj yim li no xwb yom. Thaum tau li no lawm ces peb los kuv qhia nej xej tawm ib qho me me tawm no yom. Nws xej tawm los yog tias nej muab rub tawm no yom. Thaum nej rub tawm, muab kab saum no lwm tawm. Peb tsis yuav ntau ntau na, yog yuav ntau ntau nws ntev ntev ces muab lwm, yuav me me xwb yom. Muab lwm tawm, yuav me no xwb. Qhov nej rub ob lub npoo no mas rub kom thaum nej tso tawm plaws nws tsaus kiag na yom. Tso me li no xwb yom. Qhia nej xej tawm na, tiv kiag no rau yom, no rau, kom nws ncaj nkaus kab video no ces nws xej tawm qhov no na yom. Koj mus tiv kiag qhov no xwb, yog tias koj ho nkag siab na yom. Qhov no kiag xwb, yog koj nyob ntawm koj, koj nyiam mus qhov no los kuj tau, qhov no ces tau qhov no los lawm yom. Tsis yog li koj cia li ncaj qha qhov no los tau, tawm plaws no. Ces nws muaj ntau qhov li na, nyob ntawm koj nyiam rau rau qhov twg los tau na, no ntau qhov tag zog. Ntau npaum no na. Tab sis yog nej ua tso YouTube ces yeej yog qhov ntawm no, kuv ua mas yeej qhov no xwb na. Qhov no yog qhov nws xej tau zoo nkauj thiab nws sib me ntsis yom. Los yog ib phim xij ntawm no, qhov no los kuj tau thiab, tab sis qhov no nej xej tawm los nws yuav tawm ua ib lub npaum daj daj li ntawd na. Ces xej qhov twg los tau tag nrho cov no, nyob ntawm koj, koj nyiam ua xej li tias koj kaw nkauj tau es koj yuav ua ib phim xam xwb los qhov no kuj tau. Qhov no na, xej qhov no, tiv kiag qhov no, tiv kom nws tawm no yom. Ces tawm qhov no los na. Qhov no yog qhov zoo tshaj plaws na yom. Qhov no yog 1920 khun rau 1080. Qhov ntawm no yog 1280 no khun rau 720. Qhov no yog qhov tha ma da yom. Koj xej dab neeg tej los yog koj txiav, li tias txiav duab tej ces koj kuj xej qhov no xwb, yog koj txiav nkauj txiav nam tej mas yog qhov hnyav hnyav saum no, qhov no yog qhov zoo tshaj plaws. Qhov no mas yog dab neeg ces koj tso qhov no ces pom cov duab cov phaj ntawd nws tsis ceem kav tias kom zoo ces qhov no, xej rau qhov no na. Qhov no yog qhov zoo tshaj plaws yom. Ntau no na tab sis nyob ntawm koj nyiam rau rau qhov no, tiv rau, mus rau qhov no. Qhov no yog qhov chaw uas nws qhia koj los teeb cov qhab los yog tias koj kho tom no na yom, seb koj nyiam li cas, nws zoo li ntawd na yom. Qhov ntawm no na, qhov ntawm no yog qhov uas ib txwm siv na yom. Ho yog qhov no ces qhov uas rau qhov no no ces yog qhov uas pom zaj video no nws khiav ceev thiab nws xej tau sai los yog tias nws rub tau sai na, tab sis nws qhab naj tsis hnyav ces nws pom tsis tshua zoo. Qhov ntawm no yog qhov uas tham mas das sib siv li tso YouTube. Ces los rau qhov no, qhov no yog qhov uas nws zoo zoo na, zoo tshaj plaws yog qhov phau no na, zoo ntawm no thiab. Tab sis mas siv tham mas das ces siv qhov no xwb yom, tso YouTube tej. Xij qhov no tau no rau. Tej no ces koj tsis kov los yeej tau yom. Los rau qhov no, qhov no ces koj nco ntsoov muab qhov no nws tiv los rau qhov no yom. Nws tawm li no na. Koj tiv rau qhov no yog qhov uas pom zoo tham mas das. Qhov no qhov zoo, qhov no qhov zoo heev heev na. Tab sis mas koj siv tso YouTube tej xwb ces rau qhov no, nws zaj video no thiaj rub tau ceev rawm na. Tso li no rau, ok. Tawm los li no. Ces qhov no na, qhov no yog qhov koj mus tso seb koj tso rau koj lub browser twg. Qhov no, seb koj yuav set qhov no tawm los rau qhov twg na. Tab sis yog koj rub rub es nws tawm rau qhov chaw tawm ntawd ces koj tsis tas mus rau los yeej tau. Koj cia li los tiv kiag rau qhov no xwb. Tiv kiag no ces nws yuav khiav na. Sai sai xwb na yom. Nto plaws li no yom, nto plaws no ces peb muab tiv qhov no cia peb mus saib tso. Saib qhov ntawm no yom, kuv rau nyob rau lub ntawm no na. Ces kuv xeb tawm los nws nyob ntau qhov no yom. Nyob qhov ntawm no yog lub uas tsaus tsaus ntawm no yom. Lub li no yom, tso me no rau xwb yom. Nws tseem muaj ntau ntau yam qhia no yom, tab sis kuv kuj qhia me me los li no xwb es kuv mam li qhia rau daim txuas ntxiv tom ntej no na, nws tseem tshuav ntau ntau qhov qhia. Kuv mam li qhia nej mus txiav duab tej kho qhab naj ntawm no kom nws zoo zoo no yom. Kho xim tej kuv twb qhia me ntsis ces kuv mam rov qhia dua kom nej ho nkag siab me ntsis thiab. Qhia nej me ntsis los tso li no xwb es peb ho mam li sib cog mus saib rau daim txuas ntxiv tom ntej no yom. Kuv mam los qhia kom nws zoo dua ntawm no kom nej nkag siab dua ntawm no ntxiv thiab na.